Ces niam ntxawm wb peb yuav tau cov niag ua dog dig no los na, ces peb yuav muab nws, peb muab nws tshem ces peb coj hlais ces peb coj kib na, muaj lub xiab thiab cauj thiab kub. Cia li nej zaum nej no mas. Cov no ces tus peb tseem yuav muab nws coj los tev tag ces muab kib. Ok, ib pliag txog moo no na, niam ntxawm peb nqa puag tim hmoov na. Ces cov ntses no ces cov kuv coj pem cub na. Noj phab pas mas yog tias muab ci mas yeej qab tshaj tiam sis mas nws tsis tshua xab duaj ces peb muab cub kiag xwb thiaj li noj tis noj tw tib si nrog na. Ces no ces niam ntxawm koj mus nqa cov phiab tuaj rau wb ne, muab cov niag no thau hlais los lawm, kuv mam li ua cov niag ntses. Ces nyiam no yog hais tias noj phab pas no ces ib co mas nyiam muab ci yom. Ho kuv no ces cub los tau ci los tau. Nej nyiam noj tag nrho na. Ces mus rau tsawv ces peb mus rau cov kua thiab cov pas coj pais txhoov rau hauv nws cov plab kom nws txhob tsw ntxiab na. Tau dub mas ntau tshaib plab li na, nom tswv xwb ces yeej tshaib plab li na. Rau tau dub. Yog los koj cov tau dub no koj cog thaum twg na? Tsis laib yuav. Rau koj xwb los tsis rau qhov ntxiv. Tsis no nws tus ntxhiab tsw tsw na yom. Txaus na, rau npaum no xwb ces txaus lawm ces coj npaj pais tsaug thiab coj pais npaj yuav pais ci ntses cub ntses tej ntawd na, pliag tsaus ntuj no thiaj npaj tau. Tau lawm no ces muab cov ntsis no coj mus xyaw rau cov kua, cov pos ces coj mus tsoo los coj mus txhoov rau hauv cov ntses cov plab na. Thiaj tsis tsw tsw ntxhiab. Tej zaum sawv daws yeej paub paub thiab yom, tab sis mas qhov no tej zaum txhua leej txhua tus yeej paub os, tiam sis yog ib yam hais cov pos dam keej tau cov niag ntses cov niag ntxhiab ces yeej yog tau dub os. Nquag nquag tib dab tib tag li lawm. Na, tshaj tau dub. Ces tau yuav nkim nyiaj tim taj laj thiab na, li no los yus muaj lawm ces zoo heev, yuav noj thaum twg ces yus pais rho kiag xwb. Koj xwb laj. Yuav ib pob qhob noom no tuaj ua npawg dem rau kuv tus tub thiab na. Ces ua tsaug na, ua tsaug na yim. Ua tsaug pliag niam ntxawm muab tho rau es peb noj yom. Rau me ab yim nej noj yom. Dej npaum ces tso kiag pob tauj dub loj li no rau hauv na ces nws thiaj tsis tshua tsw ntxhiab yom. Tsis tshua tsw ntxhiab. Cov hauv paus no ces kuv yuav muab hlais ntim rau hauv cov ntses na. Muab cov koj tev, muab cov nram no thiab cov no coj los ua tau phiab no ces tus niam ntxawm thiab niam laus nkawd yuav muab hlais ua ib vaj ib vaj ces ib pliag peb yuav muab kib na. Ua ib yam kiag kuj tsis qab thiab yom, ua peb yam sib xyaw no ces Ib nyuag qab zog. No ces kuv laib cov no na, ua tau cov no ces yuav coj los ntxais rau cov ntses tawm plab na. Nyob muab ntses tso ntsis thiab, ntses tso thiab ces thiaj li ib pliag cub tau los nws thiaj li qab thawm thiab meej na. Tso rau hauv nws cov plab thiab tso me ais xwb no, tso rau ces tsav coj qab ntses thaum ces tso me ais. Tso no thaum es yus cub nws siav los ces nws tseem qab xwb no, nws tsis ntxhiab ntses li na. Yog tas koj paub los kuj tsis ua cas, yog tsis tau paub los koj pem sim kuv noj li qab heev li no. Tso kom kub kub li no. Ib tug no no ces ua rau tom no rau seb mam li muab pem ntses rau. Ib qho ntses, ib qho ntses me ais no coj los thaij rau hauv plab os. Li no kom nws qab ntses. Rau rau. Ntxhais koj xav zuj zus los thaij kom zoo zoo kom ntses no. Ntses rau cov plab, thaum cub kom tau los nws thiaj li qab ntses. Tsis tso ntses cub tau los ces nws tsis qab na. Me tas kuv tus ko. Yog tsis tso ntses rau ces koj cub tau los ces nws tsis tshuaj ces nws tsis qab na. Tso ntses rau hauv cov plab thiab. Tso tub tso cub los rau. Koj saib kom ces laus tsis nav koj. Tso ntau ntau los nws kuj, cov daim ntses ces tso ntau ntau no tso ais thiaj nws tseem yuav muaj ntsu muaj ntsu no ces ua kom nws qab tsawg tsawg xwb. Zaum no ces dej twb npau ntev heev na, tab sis mas tsis tau. Tso rau hauv no na, cub, cub ib pliag ces siav ces muab thau na. Zaub xwb no ces muab cub ib lub kaub kiag xwb. Nej twb tsis txaus dua ib tug. Ib pliag ces tsis qab ntxiag xwb na. No ces yog lauj kaub thib ob na. Kib li ob lauj kaub no cia ib pliag, yog tias es noj tag los mam rov qab kib dua yom. Yog tias muab nws kib ntau ntau cia no ces ib pliag ces nws ua cas nws ib yam tias nws hiaj tas, ib yam nws zuav tas ces tsis tshua qab na. Ces kib ob lauj kaub no ces noj tag ces mam rov qab kib dua yom. Ntxim qab tiag tiag li na. Siav lawm. Zaum no ces twb cub los ntev loo lawm. Ntxim qab tiag tiag, zaum no ces siav ti nkaus hauv li na, ces yuav muab npaj tsev cia xwb os, npaj tsev cia ces yuav hlab qhaub poob yom. Noj qab qab na, li no mas tsis muaj ntxhiab pam nis li na, tsis muaj ntxhiab ntses li na, tsis muaj ntxhiab ntses li. Cov kua hauv los nws yog kua tauj dub, ho cov nqaij los nws haj tseem muaj tauj dub thiab ces noj qab tiag tiag li na. Yog leej twg tsis tau ua no noj dua los ua na, yog cov noj noj ces yeej paub tias ua no ces tsis tshua tsw ntxhiab ntses ces ua rau yus noj tau na. Ho yog hais tias koj cia li cub es npam tias tsis tso tsi li no ces cub tau los ces ua yam hais txhua leej txhua tus paub cov ntses no muaj ntsis tsw ntxhiab no yom, ces nws muaj ntsis muaj ntxhiab na. Tab sis cov no ces koj ua no ces qab qab xwb os, tsis muaj ntxhiab ntses heev na. Kom tsis muaj kiag mas yeej muaj na, ntses ces yeej muaj ntxhiab tiam sis mas ua rau yus noj tau, nws muaj qhov tsw tsw qab tsw tsw txuj lom nrog na ces nws ho yuav qab dua qhov koj tsis tso ub tso no rau na yom. No ces hlab qhaub poob na, hlab qhaub poob ib pliag no ces siav ces peb npaj rau noj xwb na. Nyaj muaj tau los tsis tau li ntawd. Yog tsis tau lawm ces hau ib pliag. Qhaub poob na, cov no tsis yog mov na, cov no qhaub poob na. Zaum no ces peb ua tiav na, coj los rau noj, tab sis peb ces ua yam hais neej tsa neej neeg ces noj txom txom nyem na. Ua hauv lev noj no xwb os. Tso pawg lug li na. Ua hauv lev noj no xwb na. Peb zaum pawg lug noj na. Tso tso rau sawv daws tau saib, txhob xav cas na. Peb ces txom txom nyem, tsis muaj lub phaj tsum loj loj los rau noj ces rau hauv lev no na. Nyob no ces yuav txog sij hawm na, Tsuag Tsuag tua toob ntiv Tsuag, los hu nkauj nrog me nyuam yaus los na Phaj. Tsuag, los na, los hu nkauj tua teeb ntiv. Los, koj lub kaus kub hnyiab. Tsuag, happy birthday to you no no. Happy birthday. Ua los, los Tsuag. Los, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. To Ib thiab to Ntxim Hlub. Tsuag, xom xais ceev tshuav lauj. Tshuav ntxiv me aib kom tuag kiag tag nrho. Ua keej lawm, keej lawm me ntxhais tshem. Ua rau. Kuv tus aib es no Ntxim Hlub tiag. Tsuag muab pleev txhua leej ib chim mas peb da dej, pleev aib laus thiab Pov, pleev aib yim thiab aib yus thiab pleev es nej thiab. Me ntxhais pleev kom txhua nrho sawv daws. Ub, lom zem tiag. Peb ua happy birthday to you. Tsuag, pleev tsuag, peb da dej tom ntuj los nag lawm. Tsuag, pleev tas tsuag peb. Peb muab dab riam los. Kuv tus aib yuav so los noj qab qab. Ub, aib, me ntxhais pleev tsuag peb nqa dab riam los. Pab qab aib. Qab tiag, happy birthday to you. Na, tsem, tsem. Kuv cov tub cov ntxhais mas ua si lom zem plaws na, hnub no ua happy birthday to you na. Los me ntxhais los los tom no los, me, los. Koj daim nyiaj. Me ntxhais muab daim tid los dua. Muab daim tid los dua. Thaum koj los tsom kuv thaum. Los kuv qhia koj tod. Ua, ua, ua cas. Ua, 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 no puag hauv. Ces me ntxhais muab phua kiag ib leeg. Ok. Phua zoo, phua zoo. Aib, plaws. Koj phua tsis tuaj npaum no tiag. Phua lauj. Cov nyuam no ces ua cake rau xwb. Sawv daws noj los lawm no, au diav nyias, au nyias diav noj nyias lawm, ntxhais muab koj lub phua. Lawv noj kom nyias. Muab diav los ces nyias kaus nyias ntawm koj noj xwb.